Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Milena. Setzt d'Ausso an déi richteg Kategorie, War dat fréier oder ass dat haut? Fréier, jadis, haut, aujourd'hui. So fréier, back in the days, an haut, today. An de siechzeger Jore ware vill Leit Hippien, ma et war fréier. Aktuell ass d'Liewe wéinst der Pandemie net einfach, ma dat ass haut. Am August waars du an der Summervakanz, dat war fréier. Am Moment wunne si an enger klenger Wunneng, dat ass haut. Elo kuckt hien owes ëmmer Netflix, dat ass haut. An den haitegen Zäiten ass alles immens stresseg, haut. Mat 5 Joer war ech nach an der Spillschoul, dat war fréier. Als Kand has du nach keen Handy, fréier. Hautdesdaags ginn et ëmmer méi Elektroautoen, dat ass haut. Deemools war alles besser, dat ass fréier. Haut huet bal all Persoun eng Tëlee doheem, dat ass haut. Viru 5 Joer hate mir nach keng Coronakris, dat ass fréier. Wéi ech kleng war, hat ech keng Hausdéieren. Fréier. An dat sinn all eis Texter. Sou. Hu mer nach Zäit fir eng Kéier ze widderhuelen? Jo. An de siechzeger Jore ware vill Leit Hippien. Am August waars du an der Summervakanz. Mat 5 Joer war ech nach an der Spillschoul. Als Kand has du nach keen Handy. Wéi ech kleng war, hat ech keng Hausdéieren. Deemools war alles besser. Do soe mer och, fréier war alles besser. Back in the days everything was better. À l'époque tout était mieux. Dans le passé. Viru 5 Joer hate mir nach keng Corona-Kris. Dat ass alles Vergaangenheet an dat ass ëmmer imparfait. Waren, has du, jo. Aktuell ass d'Liewe wéinst der Pandemie net einfach, pas simple. Haut huet bal all Persoun eng Tëlee doheem, à la maison. Am Moment wunne si an enger klenger Wunneng, also petit logement. Elo kuckt hien owes ëmmer Netflix. An den haitegen Zäiten ass alles immens stresseg. Wéi seet een an den haitegen Zäiten? Actuellement. An dann hautdesdaags ginn et ëmmer méi Elektroautoen, hautdesdaags, de nos jours. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.